استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Adapun makna la ilaha illallah, ketika sedang kita berzikir membaca la ilaha illallah, pada yang mengistihdarkan di dalam berzikir itu, maka tatkala nyata masih sifat basyariyah, artinya masih kita itu terikat dengan kisah diri kita. Kita masih kadakawa keluar dari satu antara dibari lawan kada. Kita masih membedakan bila dibari himong, bila kada dibari hamuk. Itu sifat basyariyah namanya. Kedua, apabila dipuji senang, apabila dihina tersinggung. Itu namanya sifat basyariyah. Kita masih terikat, terjerat, kadakawa keluar dari lingkaran itu. Artinya kita orang awam ini masih mengesahkan dan membahas tentang diri kita. Kalau sudah membahas diri, membahas nafsu kita, itu pasti ketahuan cirinya bila dipuji himung banar. Tapi bila dihina marah banget, tersinggung. Itu sifatnya nafsu. Bilanya dibari atau dikabulakan senang mana. Bila kada dibari atau kada dikabulakan hamuk. Wan nafsu qatifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Kalau nafsu kita biarkan seperti ini, dia bagaikan anak kecil. In tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Kalaunya anak kecil itu menyusu lawan umanya, bilanya dilihatakan sampai katuha tetap menyusu. Bersesengot sudah, masih aja menyusu. Jadi kalau nafsu ini kada diperhatikan dan dibiarkan, kita akan lingkaran hidup kita, artinya alam kita itu kadakawa bahagia. Kenapa? Karena lingkaran hidup kita, alam kita dibari senang kada dibari kada senang.
dipuji senang, kada dipuji sakit hati. Nah, si kita kada kawa keluar dari dibari lawan kada, dipuji lawan kada. Sedangkan kita lingkaran utak dan nafsu kita pokoknya bila dibari senang, bilanya kada dibari pusang, bilanya dipuji senang, bilanya kada dipuji pusang. Sedangkan kita nih lingkarannya di situ, kada kawa tenang hidup. Alam kita di situ, lingkaran kita di situ, yang disebut dengan masih kandal sifat basyariyah. Nah, kandal lagi, kandal tuh pang, tebal sifat basyariyah. Nah, lalu apa yang menghancur tembok nang kandal ini supaya jangan berisi sifat dipuji himong, dihina tersinggung, dibari memuji kada dibari mahapak. Nah, supaya jangan kayak itu, zikirnya adalah la ilaha illallah. Lalu tatkala nyata masih sifat basyariyah dan was-was, semua kira-kira kita itu dipuji kehimungan, rasa kita nang dipuji, rasa kita yang dimuliakan, rasa kira-kira itu malah kita keungahan, kehibungan. Padahal aturannya yang dipuji itu bukan kita, cuma rasaan sorang. Nang hebat kada kita, cuma kenapakah timbul rasa sorang? Nah, ini pambungulnya. Lawan tambuk-tambuknya tak rarasa. Ini yang disebut was-was, bisikan-bisikan yang kita taguk, kita terima, rasa-rasa sorang. Nah, ini rasa-rasa sorang. Mbahnya dipadahkan orang alim mana situ aja hanya aja ketahu jar. Nah, rasa sorang nang dipuji itu, padahal kededak kenanya cuma rasa sorang nang kena, was-was namanya. Kira-kira kededa alasan, kededa keyakinan, alasan nang menunjukkan pujian tuh kada seorang, alasan sanjungan kada seorang tuh kadada, semua hanya berdasarkan was-was dan kira-kira. Nah, apa zikir ini maknanya? Dikata dengan lidahnya la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya la ma'buda illallah, atau la ma'buda bihaqqin illallah. Bahasanya hatan bajikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, muntung hati tidak ada yang jadi Tuhan kecuali Allah. Aku hamba diatur, Allah Tuhan maatur. Aku hamba terserah Tuhan. Aku ini hamba terserah Tuhan. Saat Tuhan memberi rezeki yang banyak, hak Tuhan. Saat Tuhan kada memberi, haknya Tuhan. Aku hamba terserah ampunnya. Dengan kesadaran hak Tuhan memberi, hak Tuhan kada memberi, hak Tuhan memberi nikmat, hak Tuhan memberi bala, lalu hati ini sudah mencoba maharagai Tuhan. Hati ini sudah mencoba belajar memahami Tuhan. Jadi modelnya lari dari kisah diri lalu mencoba buka ke kisah Allah. Nah, itu zikir nang dimaksud.
asal no sorang nih panang dipikirkan kayak apa awak sorang nih dipuji, jangan ada nama hina. Kayak apa awak sorang nih nyaman, jangan ada sakit. Awak sorang ini jangan dipenderakan siang malam pagi sore. Nah sekarang ada mikirakan awak lagi, la ilaha illallah. Terus awal pertama langkah yang jadi Tuhan sidin, yang maatur sidin. Kita nih menerima bukan maatur. Maka awal yang kita baca misalnya la ilaha illallah, tujuan kita adalah ma'rifah, belajar memahami. Setelah tahu oh Tuhan pang neh nang diagung, dihormati, dihargai. Nah sekarang sudah belajar sifat 20. Orang berzikir nih sudah tuntung sifat 20. Jari-jarinya pas hujan gawian Tuhan, pas panas gawian Tuhan, sarah Tuhan nih. Dipanasakan sidin belajar menerima, dihujanakan sidin belajar menerima, disugihakan sidin belajar bersyukur, dimiskinakan sidin belajar mengerti. La ilaha illallah. Nah, kita harus menganggap yang maatur nang jadi Tuhan Allah, bukan kita. Giring Allah Ta'ala, pahami Allah Ta'ala. Jadi belajar memahami maka mudah-mudahan nih nang kita anum-anuman kawa ada waktu harus berzikir, dan zikir yang kita baca bisa la ilaha illallah, bisa dengan sallallahu ala Muhammad. Kalau zikirnya la ilaha illallah, kita belajar untuk memaksa hati kita ini hargai Allah, agungkan Allah, muliakan Allah. Jangan dirinya Wak, jangan awaknya Wak, Allah. Terus Allah beri apa? Nikmat, alhamdulillah. Allah beri bala, belajar mengerti. Pokoknya Allah, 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 Allah. Kalaunya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Allah tambahi lagi, teruskan tambahi rahmat dan kebesaranmu kepada kekasihmu. Fokus melihat hati melihat betapa besarnya Rasulullah, betapa agungnya Rasulullah, betapa mulianya Rasulullah sallallahu ala Muhammad. Tambahi lagi Tuhan, tambahi sallallahu ala Muhammad, tambahi lagi. Lalu hati ini lari dari kisah diri lalu mencengangi kisah orang. Orang yang dicengangi ini mun kada Allah Rasul, lupakan kisah diri. Jadi bila la ilaha illallah itu belajar hati mencungulakan orang yang itu dan dikesahkan, yang hebat ini, yang mulia ini, yang harat ini, yang agung ini. Nah kepada Allah, terus kepada Rasulullah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dan sejenisnya. Ya Rabbi salli ala Muhammad dan seterusnya. Ingkas kata, tambahi lagi, teruskan ya Allah. Nah kebiasaan kita orang awam adalah maaciakan, menomor satuakan kisah diri. Nenek tuan guru mentang-mentang alim besar, tuhpah nihayah tuh hafal, kamus semenyaan di kepala sidin, Quran sudahnya, hadis sudahnya,
lalu mengesahkan unda harap, unda hebat, lingkaran itu terikat di situ. Nah lalu berpipinta, minta puji, minta sanjung, minta muliakan. Tapi kalau orang belajar dan terus mencoba membaiki diri, pemulaan yang dipegangnya syuhudun naqsi fil nafsi wa syuhudul kamal lil ghair. Inya memandang mun masih terbulik-bulik di kisah diri ini juga enggak kada kawa melupakan kisah diri. Syuhudun naqsi, aku kada bisi apa-apa. Itu aja dulu. Kada kawa lari dari kisah diri ini. Nah jadi nang dipandang syuhudun naqs, aku kada bisi apa-apa. Alim kada alim, datang di mana alim, jumlah bulu ketiak berapa tahu? Iya kah? Pinak koyok, rukun wudu berapa? 6. Rukun sembahyang berapa? 13. Rambutnya berapa? Nah, kada tahunya. Berarti apa? Bila kada tahu apa? Almarhum guru semen lah. Anakku ini murid di sekolahan. Rukun wudu berapa? 6. Bayang mang 13. Kawat harus jawab muridnya. Bulu ketiaknya berapa aja Siden? Maaf Siden. Apa maksud Siden? Melajari apa? Akhlak dan budi pekerti. Kada tahu guru. Nah, kada tahu itu sama apa di Siden? Bungol. Nah, bila anda nyambat nyawa bungol jangan tersinggung bungol lah di Siden. Dididik begitu agar bila kita ngesahkan diri kita, seorang nih bungol, seorang nih hina. Kan? Nih, nah belajar nih. Waktu lawan guru seman, nah belajar. Ya Allah belajar nih. Kada cengang lawan guru. Gisiden. Napa? Ada wanita yang ngawon dak hantu kah ndak? Selamat tam, salah pulang. Cengang dano cengang. Apa cengang Gisiden? Bebinian kah ndak? Aduh. Ini kitabnya ya. Kada bitarnya Mbah Diti Siden. Apa kitabnya wani Sidin puga kah? Puga padakan Sidin hanyar apa ada bercatat kada berdabit. Karena batu catat wah habis catatan. Ini kada kitabnya Sidin, ini syarah. Syarah kitab padakan Sidin. Apa maksud Sidin? Nyawa tuh salah terus guru semang. Guru bangil bila menghadiri haul pasti di hujung-hujung duduk melihati orang. Karena apa? Mereka telah merasa wadahku nang pas di sini, tempatku yang layak di sini. Leti jaya guru bangil tuh leti jaya lawan guru abah guru nih leti pokoknya bahari itu bila haul habaib nang jago-jago itu mobil tuh plastiknya aja belum berkoyak lagi. Betapa mereka menghormati ulama dan habaib. Nah, leti itu orang. Duduk di buncu aja berduaan sama guru dahlan cantung. Makinnya di ibu buncu duduk. Disuruh jadi imam bisa kumpul adzan komat bodoh Sidin. Orang komat bodoh. Artinya apa? Kedakon. Orang komat Sidin bodoh. Apa yang membuat mereka seperti itu? Syuhudun naqsi. Mereka menganggap diriku ini kada pantas diapa-apai. Aku ini hina. Awal tuh. Bila masih berulang-ulang kisah di diri kayak itu aja. Apa kada tambus-tambus lagi melihat Tuhan? Aur beulak-ulak di diri. Aku nih hina, aku kada ada kisah laisa li amalun. Aku sebigi-bigi kada beisi kebaikan. Sebigi-bigi kada ada beisi. Itu aja dulu tutui terus. Gancangi menyatok
catutuk jaka bahasa cacatukan gancangi aku kada bisin apa-apa, aku kada bisin apa-apa, lalu nang nyata kada hendak minta puji, apa hendak seorang jaka kada bisin apa-apa nih nang anum-anuman. Coba perasaan kayak itu, lalu jakanya itu temang santai jemuha santai jaka di mobil tuh duduk di belakang orang nang hina nih wajar-wajar ja santai jadi belakang nih kada duduk di muka pada supir anu tersinggung bila dianak di belakang. Kenapa? Ini syuhudun naqas. Kalau bicara diri masih beulak-ulak di awak aja, pandanglah bahwasanya aku hina titik, karena belum melihat dan memahami diri ini rahmat Allah, kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah berarti Allah yang baik, bukan aku. Ini kebaikannya berarti sidin nang baik, ini rahmatnya berarti sidin nang rahim. Kada paham nih itu lagi, masih bula-ulak aja aku kada bisa apa-apa titik. Pulalil aja dulu nih itu situ harat bener lah. Nah harat napa harat meninju tuh, nah mululu aja. Kenapa? Karena awal akhlak, awal adab syuhudun naqas bin nafsi wa syuhudul kamal, dan memandang orang taharat pada seorang. Ini awal akhlak. Pokoknya hebat orang pada unda, harat inya pada unda. Pokoknya melihat orang tua nyatai harat sidin telawas hidup. Banyak ibadat seorang dikit melihat tulang nang anu orang gila, nah betul lanjang harat inya. Amunnya ini belum diamalkan, basyariah bakandar. Ndah harat, ndah hebat, orang lain salah, nah selamat maksudnya. Ya, nah mudahan kita coba. Bahkan mereka berpandangan masih harat anjing pada unda. Allah, jalan sakinya rasa yang bicara di galangan pehumaan. Anjing lewat becabur sidin. Kenapa jadi pian becabur? Orang mulia patut dimuliakan. Allah, rasa yang bicara. Orang mulia anjing patut dimuliakan. Aku jisidin lawan anjing, harat anjing. Ini kan masuk neraka aku nena. Di muharadah betis. Dosa saking banyakan becabur ke banyu. Kenapa? Menghormati anjing. Ini rasa. Nah, ada kita nih patuh tadi pang. Ndah harat, ndah hebat, anjing lewat juhong. Kenapa? Karena merasa hebat. Nah ini penyakit. Itu gunanya belajar, itu gunanya menuntut. Ya mudah-mudahan muhani sudah kakak ini jangan kau dia apa-apai lagi. Awak kakak ini jangan kau jua dia apa-apai. Kalau ikam hendak menggonolakan awak nang kayak gunung segenang apa jua. Sudah ngakai ini ja muha kakak ini jua. Ini bebinian menggonolakan susu kayak lampu jalanan segenang apa jua. Utangnya di mana nukar? Coba orang bagus, orang kada. Maka tersebut di dalam kitab baik Ibnu Athaillah atau kitab-kitab yang lain. Seorang ulama Imam Junaid al-Baghdadi, ahli tasawuf, imamnya ahli sufi. Nah, coba beliau menceritakan suatu hari aku ujar sidin duduk di pelataran masjid duduk. Melihat orang tangannya gonol, awaknya sehat, meminta-minta. Bergeretek di dalam hati. Awak gonol aja, tangan pegalangan gonol, awak sehat aja, meminta-minta. Malam, hendak bewirit pengoler. Kada kawa, anak membaca wirid kada kawa. Dalam mimpi ditagur. Ikam harus minta ampun lawan orang nang ikam sambat siang tadi.
Yalah Jisidin salah ikam taitihi aib orang. Lalu ada bahasa nafsu yang seperti merendahkan. Kada boleh, harus yang direndahkan diri, harus yang disalahkan diri. Kenapa orang yang direndah? Sok harinya diadang Sidin pulang di masjid itu. Apa jinya? Hah? Lewat Sidin. Kayak apa mimpi jinya? Nah selamat tang. Jadi mulai itu Imam Junaid Al-Baghdadi ditambah oleh Allah ilmu bahwa aib orang membuat malas berzikir. Terus apakah kadada aib di muka bumi? Siapa yang bilang? Ulun punya aib, kita semua punya aib. Nah janganlah melihati orang aibnya, dan lihatilah diri aib kita. Selesai. Ulun misalnya bisi aib, lalu pian kada ketuju ndak ada hendak bakawan lawan orang nang bisi aib. Iya, kada kau bakawan lawan ulun bisi aib, pian bisi aib. Jadi kita ada bakakawanan, bukan ujarnya nang anu kitab nikah muasyarah bil ma'ruf. Orang kita pandang baiknya, kita pandang diri kita rigatnya. 10 di antara doa lakas dikabulakan Allah, istaghaltum bi'uyubi anfusikum wa taraktum uyuban nas. Kalian mampu memfokuskan aib diri kalian dan melupakan kekurangan orang lain. 1 di antara 10. Bos susah memang. Ya Allah mun ulun mitihi Sidin, pokoknya Sidin hebat, Sidin harap muliakan, agungakan, hormati. Melihat pulang nang ini agungakan, mulia. Sampai anjing ya dihormati juga, ya dimuliakan juga. Kenapa? Ya karena inya masih kesian membicarakan dirinya. Lalu karena membicarakan diri, senjatanya syuhudun naqas. Udah kada bisa apa-apa, hantamnya terus dirinya, hantamnya terus nafsunya, pukulnya sampai mati. Nah dibantu dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Unda hamba, unda kada bisi apa-apa, unda hamba, unda kada bisi apa-apa. Itu aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gampangan makin merasakan unda kada bisa apa-apa, unda kada bisa apa-apa. Ini teberubutan nek, minta puji, minta sanjung, minta muliakan, teberubut. Nah terlatihlah akhirnya diri ini menghormat orang, memuliakan orang, mengagungkan orang. Terlatih. Nah itu zikir kita nang awam. Atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tambahi terus ya Allah kemuliaan kepada Nabi Muhammad. Unda bang kada bisi, nang hebat tu Rasulullah, nang agung tu Rasulullah. Sidin orang pemurah, Sidin orang baikan, Sidin orang serabanya, Sidin nyawa bang kadada. Tapi itu bahasa rasa Allah. Nah jadi mudahan ina anu mudahan kita seberataan. Ya Allah, Allah, Allah. Begawi perajinnya, tapi hati merasa perigetnya. Begawi ini perajinnya, begawi, tapi hati merasa perigetnya. Kenapa? Inya kada bisa apa-apa inya. Amunnya mintu pang lah, kadada lalu begawi-gawi, lalu merasa perigetnya. Itu wajar sudahnya tae. Alhamdulillah guru ejar seorang ini rigat benar. Napa tadi gawian anu malahong bang guru ejar. Itu nyata sudah. Mensawat ini sombong juga liwar. Ini orang apa penyembahyang, ibadat siang malam, tasbih zikir ibadat habis semenyaan. Yaitu jinya laisa liya amalun. Tidak ada aku sebigi-bigi beisi kebaikan. Awakku kosong dari kebaikan. Itu aja. Jadi berpikir hendak minta puji itu ada. Kenapa? La ilaha illallah, aku hamba, aku bukan Tuhan. Nang Tuhan bujur, la ma'buda bihaqqin illallah.
nang bujur-bujur Tuhan. Nah coba kita mudah-mudahan melatihlah begamatan tunggal dikitan. Ini tempulu ingat dulu. Nah alhamdulillah sumbangan malam minggu tadi, hasil sumbangan yang sampai di sini catatannya ya 94.156.000. Nah malam ini jalan pulang karena sampai berapa dapat duit kan, bilanya seitu kan, hanya kita berpikir makanannya. Nah kayak itu tuh maksudnya tuh. Mudahan ntar rela lah dan terima kasih banyak. Nah mudahan kita nang anum kebetulan muha bungas kucing aja tercabur melihatinya. Latihannya memang aku kada bisa apa-apa, bisa itu aja. Mau buktinya panjar orang banyak ketujuh muha nih memang bungas. Pokoknya unda nih kada bungas, kantut bebau, katiak bebau, apalagi lubang burit. Ingatakan lubang burit aja ta, apalagi rancak tapi cirit. Nah bila bakantut tapi cirit, jadi muha bungas tapi penceritan. Nah kada jadi kalangi terus bilainya hendak minta memuji nafsunya, hendak minta penghargaan di muha, jangan diherani. Inya hendak minta penghargaan di ibadat kita, jangan diherani. Kenapa? Inna nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu itu pasti hujung-hujungnya malah kita salah. Nang dipintanya, nang diusulnya, nang disurungnya, ujung-ujungnya leti aja kena salah tak. Minta ambung, minta puji, minta sanjung, minta muliakan. Nah udah jangan diherani. Mudahan. Wah, jadi di rumah rajin bersesapu, rajin beberasih, tetap ndak ada bisa apa-apa. Ndak ada bisa apa-apa. Bis Allah. Kenapa? Ya karena kada bujur jua lagi kawian, belum tentu jua bujur. Kenapa? Nang menilai bujur tuh kada unda. Nang menilai bujur tuh Allah Ta'ala. Lawan dosa-dosa unda menyeraput jua, belum tentu jua dosa unda ini tertutup lawan kebaikan unda. Jadi unda ini pokoknya kada bisa apa-apa. Nah iyalah, alhamdulillah, mudahan. Jadi kita ini lalu akhlak timbul, adab timbul. Nah kada barabut duduk ya Allah ini jadi imam betul tunjulan. Sikong jadi imam juhongnya, dan nang jadi imam ya Allahu Akbar, juhongnya pulang baju juhongan. Babila sembahyangnya karena semenyaan harus menjadi imam. Nah ini nang mau hati ini. Kenapa gerang anak jadi imam? Nang jadi imam ini kenapa? Kada jar mung kada jadi imam, kada top. Nah top tuh ada tip top. Jadi kadang-kadang dibuncu jauh, ya kada apa-apa. Kenapa? Ini tempat yang mulia bagi unda, seharusnya ini bukan tempat unda jauh lagi ke belakang sana. Allahu Akbar. Seorang datang di saruan, datang kada ada nama heraninya, ya Allah. Ada kawan datang bersalaman, berpaluk, bercium, seorang ini aja. Kada daerah orang model kayak hilang nih tuh. Suruh orang masuk kada juga. Kenapa? Ketahui juga. Hanya orang yang berakhlak yang kawa menjawab. Nah masalah itu kada daerah ini orang, kada disuruh makan, ambil seronganan banyaki. Seorang juga nang ambil. Kenapa gerang harus dihormati kah datang, harus dimuliakan kah datang, harus dijulungi kursi kah? Ini kursi asli burit, kalau sampai cari kursi lagi ya Allah. Ini setumat lagi kita nah acara pemilu gubernur kelak lawan pemilu wali kota lawan bupati. Kita majelis siapapun yang jadi calon ya kah, itu berarti 5 calon kali 5-nya tuh bagus. Kenapa? Kada kawa disambat calon mun kada bagus. Lulus sudah tes tak? Ada mungkin kada lulus. Bila orang tuh menyambat calon ya berarti kesehatannya lulus. Ya Allah
datanya lulus, berarti bagus. Nah, artinya majelis tinggal mendoakan mudahan Allah memilihkan yang baik dan terbaik. Siapapun kemudian yang terpilih, mudahan Allah memberi taufik dan hidayah. Nah, itu aja kita majelis. Kada ada pilih-pilih nang mana siapa guru tuh mendukung siapa jar. Kada ada, pokoknya aku dan majelis semuanya bila orangnya misalnya calonnya 5 bertahan bagus. Kenapa jadi bagus? Lulus calon tuh bagus ngarannya. Munnya kada lulus, nah kada lulus tuh berarti kurang ya Allah. Batu bang bertanding pian guru 4 mana ini kada ada bab 4 aku ini dan masyarakat majelis adalah mendoakan secara menyeluruh, meminta kepada Allah, Allah memberi yang baik dan terbaik. Seandainya siapapun yang jadi, kita doakan mudahan diberi taufik hidayah oleh Allah. Itu aja cara kita. Jadi majelis jangan sampai didatangi orang nang kena menyuruh aku, guru anu dukung ulun. Jangan, aku kada hendak mendukung siapa-siapa, aku mendukung bertahan. Itu aja sudah. Orang habis 10 guru calonnya kudukung bertahan, kudukung jadi calon. Aku tanpa mendukung gininya sudah calon juga, karena calon itu lulus sudah tes dan segalanya. Nah nyar pian diantara 10 tuh memilih siapa nang pian cocok di waktu pemilu kena, maka berhasil. Jangan paksa hatiku untuk bicara. Nah itu supaya tahu nih jamaah sekalian kita, ya kah, bahwa kita ini menginginkan sebuah kebaikan, kemajuan, dan kita siapapun yang jadi doa kita yang penting. Siapapun ini tahun 2020 kalau kena jar. Nah ya Allah, mereka yang telah Engkau pilih beri taufik, beri hidayah, beri taufik, beri hidayah, beri taufik. Itu ada dah anak iya juga kah jar. Nah kada pas sejakan ini jar, kada boleh. Kita harus, ini pilihan Allah, ini takdir Allah, berdoa kepada Allah. Kaitu adab, kaitu akhlak lah. Oleh bubuhan Banjar kena datangnya ke masjid jami menampayakan muha, tampayakan. Oh, kada apa-apa, aku kan jadi masalah, tapi jangan bepandir. Sudah tiap tahun kayak itu sudah aturan majelis. Ini ada loh bepandir, cucuklah aku. Nah, jangan di masjid bepandir cucuk, kalau dicucuk kurang bimbay. Sian pian. Artinya kita mendoakan, kita mendoakan. Nah jadi la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah, nang jadi Tuhan Allah, nang jadi hamba kita. Apa arti hamba? Kada bisi apa-apa ya Allah. Baharijar bila berdoa atau betutunjulan, putar mikrofon sampainya jakanya mikrofon tuh bakapala peneng kepalanya tuh terputar. Kenapa? Masing-masing pian ya merasa yang pantas orang, bukan seorang. Masya Allah. Syed Ahmad Al-Hijazi, Syed Maliki, dan para habaib Syed Ahmad Zaini Dahlan, tokoh-tokoh terkenal bahari. Pas komat berabut sikung ini artinya kalinya berabut masalah ulun. Anu batu tunjulan pian aja, sikung pian aja, sikung. Kada danang merasa pantas jadi imam. Ini tokoh kumpul bertahan. Jadi Syed Ali Maliki, ya ummul qaum aqra'uhum. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qaum aqra'ukum. Yang jadi imam yang paling fasih dan paling qari. Maju aja lagi nang pantas. Ini kolan Nabi pang becakut di sidin pepadaan rakawa menyelesaikan baik-baik kiau Nabi. Kolan Nabi. Nah, maju Syed Ahmad Al-Hijazi, Allahu Akbar. Ini sudah kada karena nafsu, kada karena diri mereka semua mundur. Diri mereka semua merasa tidak pantas. Diri mereka semua merasa tidak layak. Tapi atas perintah Nabi, sami'na wa ata'na.
jadi hatan jadi imam ya merasa kada pantas jadi imam. Masya Allah, akhlak. Nih nang muha kada bungas nih dibubungasi mbah tuh penampilan jangan koyo tahu aja seorang muha kada bungas gara-gara penampilan aja jadi bungas. Binian tuh bungas gin kadang mbah dipopuri lo pina bungas asal muha tuh anu coklat rusak mbah tuh macam-macam jerawat panau apa-apa popuri ya. Nah pina putih jangan sombong. Aib ditutupi pupur. Bungas itu jangan sampai menutupi aib kita. Awak kita aib, lalu bungas jangan lihat bungasnya. Oh bungas saya berpupur dulu, mbah sudah merimis ari. Selamat tam. Kada kawa lagi berlindung dari hujan, kena banyu muha lalu kawannya dasar polos juga menyambat aja kayak tongkol bejarang. Jadi camoh sudah. Nah asal hendak minta puji ya Allah. Guru Husain Kadri dengan tuan guru Bangil Syarwani Abdan, dua orang pilihan yang harus menjadi qadhi. Tunjulan sikungpian. Akhirnya apa guru Bangil? Tulak sidin ke Bangil. Nah jadi piannya lagi sudah ada kau pindah lagi. Ini dua pilihan. Itu nang sabab guru Bangil ke Bangil. Di Bangil bapak berdiam aja. Ada dah anak timbul berdiam aja. Sarwani ujur kepala sadang bersembunyi. Nah selamat tam nya bubuhannya tuh kada kawa bersembunyi di kalangan bubuhannya juga kada kawa sadang bersembunyi keluar. Lalu dibangil keluar ngajar belajaran. Almarhum guru bahari dipadahakan orang menyelayak mintu aja di Banjar kada danang komo obatinya. Mun kada ke Bangil juga dikirim ke Bangil padahal kan sasat sidin sampai ke Bangil melapor ke palak nih belang duduk di Muhara Lawang ini sidin bulikan kenapa guru jar ke palak undang gaduh nyawa padahal kan ada bependeran cuma orang bawa WA-an. WA nang sudah terdahulu pada WA nang ini orang WA-nya asli loh, hati ke hati. Dah balik, nah itu. Alhamdulillah, insyaallah karena kita tahlilakan ya Allah ngajian nih. Haul almarhum guru Syarwani Abdan Bangil nih, masya Allah, rendah akhlak, merasa hina, masya Allah. Kalau kitab apa? Ini kitabnya. Masalah apa? Ini kitabnya. Zikir, ini kitabnya. Orang bergerak, ini kitabnya. Kada ada bicara diri menurut pendapat undang-undang, ini kitabnya. Tawassul, ini kitabnya. Ada kegampangan. Orang bahari kitab, ada kita ini debat. Menurut pendapat saya, yam sudah camuh dunia persilatan sudah. Guru Seman pulang bila ditanya masalah keluar sidin tawassul lawan guru sidin datang guru sidin halaman sekian nomor sekian baris sekian jawabannya buka kitab ini buka keluar hanya kitab ini halaman ini guru Seman ada kita nih tegulagai kitab kada dapat mencari teringat lagi andaknya. Nah dan tatkala padam sifat basyariyah, nah dihina kada tersinggung memang orangnya merasa unda wadah unda di sini tempat unda yang pantas di sini
kada diherani orang, kada dimuliakan orang, kada diagungkan orang, itu pang hamba, itu pang budak. Santai aja perjalanan. Padam sudah permintaan karena sadar, padam sudah keinginan karena sadar, sadar aku hamba. Dengan berkat zikir la ilaha illallah, sadar ampih penyinggungan. Bilanya kada dibari Tuhan paham, nangaran hamba dilapari gin kada apa-apa. Nangaran hamba wajar jadi lapari, nangaran hamba wajar jadi dihina. Padam sudah tenang dah hidup, dipuji dihina kada masalah, dibari kada masalah. Kenapa? Ya karena paham, ngerti. Was-was hilang juga dan sucilah hatinya daripada demikian itu. Atau karena menuntut akan sesuatu daripada dzauq dan syauq ya kepada Allah Ta'ala, maka dikatanyalah dengan lidah. Kalau sudah berasih, kada paanggapan, kada penyinggungan, zikirnya tetap la ilaha illallah, tapi hatinya berkata la matluba illallah. Unda jujur jadinya kada hendak apa-apa. Semalam hendak sugih, indah miskin. Semalam hendak dipuji, indah dihina. Semalam hendak sehat, indah garing. Setelah semua itu sama, garing, sehat, dipuji, dimuliakan, dihina, dibari ataupun kada apa-apa, kada ada masalah. Terus apa nang nyawa inginkan sekarang? Dulu nyawa menginginkan sugih, tekutan miskin. Dulu nyawa menginginkan pujian, tekutan dihina. Sekarang nyawa kada menginginkan ini lagi. Apa? Satu, karena paham. Dua, sekarang nang unda inginkan la matluba illallah. Unda sekarang sadar, baik mencari ridha Allah daripada sugih, baik mencari ridha Allah daripada sehat. Unda biar garing tapi Allah ridha, kada apa-apa. Unda biar ndak kada diherani orang, disambati orang, dihapak orang, Allah ridha, kada apa-apa. La matluba illallah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Asalnya hidupnya lingkarannya hendak sugih, indah miskin, hendak sehat, indah garing. Itu jadinya hidup ini kayak apa? Sehat, parut dimakaninya, diminuminya, awak dijaganya daripada dingin yang kelewatan, panas yang kelewatan, takutan kalau pina datang garing bakal kajutan. Garing tuh musuh bagi inya. Tujuan hidupnya sehat dan indah garing, tujuan hidupnya sugih, indah miskin. Kita tetap berbuka toko, tetap berusaha. Bila sugih syukur, kada sugih kada apa-apa, karena ini kada dipermasalahkan lagi. Nang dipermasalahkan Allah ridha kada. La matluba illallah. Nah, ikas itu dulu. Jadi sudah mulai, mudahan kita ulang-ulang pengajian ini supaya kita menyadari dulu diri kita ini, yakin kita bahwasanya lingkaran pandangan kita ini kita bukan dan belum lagi menuju Allah, belum lagi. Kita masih beulak-ulak hendak sugih, indah miskin, hendak dipuji, indah dihina. Buktinya penyinggungan, peanggapan, pemamaian. Lawan pulang bila Tuhan kita, ya Allah sugihakan, ya Allah sugihakan, ya Allah, pang ada dibari Tuhan, kadang dengar kapian Tuhan. Nah ya sudah camuh, nih camuh lagi, lingkaran hati masih kayak ini lagi. Jadi la ilaha illallah menyadarkan kita, aku hamba, yang jadi Tuhan adalah Allah. Aku hamba, aku harusnya kada beisi apa-apa. Mun beisi apa-apa, alhamdulillah. Harusnya, pantasnya kada berhak apa-apa, kada beisi apa-apa. Itulah aku. Dihantam terus nafsu ini. Akhirnya lalu mudahan kada lagi tersinggung bila dihina, kada lagi anggap bila kada dibari, hanyar. Nah sekarang yang cari siapa? Apa yang nyawa inginkan? La matluba, baru jujur. Mun ini lagi menghendaki Allah, hadang lo bujur juga kah?
Bujur juakah nafsu kita masih hidup, nafsu kita masih nakal. Dari karena itu astagfirullah, jika astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, jauh lawan pian ulun hendak sugih indah miskin, ulun hendak sehat indah garing. Ulun ini jauh benar menuju level kewadah pian ini jauh lagi. Ulun kadada ma'arah lagi kewadah pian. Ulun ini berkisar hendak sugih indah miskin, hendak sehat indah garing. Itu hidup ulun, siang malam pagi sore. Ulun kada pernah terpikir pian, ulun jauh daripada pian. Astagfirullah, astagfirullah, itu istighfar, minta ampun kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah mau memberi petunjuk, ditarik sidin hingga hati kita mau menuju kepada mempermasalahkan Allah. Kita lingkaran kita jujur, kita hidup mempermasalahkan sugih indah miskin. Minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Naik ke sini gendululah, minta ampun, minta ridha. Wallahu a'lam bissawab.